Kardom Karbi Anglong, pini Lamarjan kre alo non kimi alunjir mate lun karjan ilitum prapjin pen Set Production YouTube channel along ilitum langlong ik ta prangpo. Alun karjan amen ke lalo Rahi. To tangte pini ke labangso lun karjan aputhak le angton labangso Lamarjan pen lang sinang. To tangte a video le start ik lonang. Labangso lun karjan along chepajan ilitum thek ik longpo. Non amte thaklong chepajan abangphu alangli amen ke Gotom Terang. Lapen arji kemenei asami mate kachethangklong actress alangli amen ke Sami Kiron Engtipi, alangliphan sitame ilitum labangso lun karjan along ilitum chepajan thek ik longpo. Alangtum banghini aphan ilitum labangso lun karjan along mate video album along ilitum chepajan thek ik longpo. Rahi labangso alunjir aphan kelun ik atum ke lahai henlo Chingbai Tisso lapen Jyoti Terangpi, alangtum asisi ilitum labangso lun karjan mate alunjir along ilitum arju ik longpo. Rahi labangso alunjir aphan lyrics mate ketok ik abangphu amen ke lalo Aturson Teron, lapen labangso alunjir aphan music kepidun abangphu amen ke lalo Amit Rongpi. Lapen labangso lun karjan aphan complete producer abangpi amen ke lalo Prima Teronpi. Nangtum labangso lun karjan mate alunjir ilitum prapjin pen Set Production YouTube channel along ilitum langlong ik ta prangpo. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen non amchethangklong a video mate actor actress a video lang iverte, nangtum handshake channel official subscribe iknon, lapen like tana pidun iknon, lapen comment nangtokem sining iknon. Pini a Lamarjan ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.